Yes, di one a dem come in and see toilet. Because this is what you are, Mister Holness. Fucking toilet. Yuh see mi? Send fi mi, put it. Be a fly. A fi a follow, 'cause toilet open, yuh know. So, hear wah gwaan, Andrew. Yuh see when toilet open, True. Be a fly. True. Fly yuh fuck. True. Yuh see mi? Like when yuh open yuh mouth inna parliament. True. Yuh see mi a deal wid? When yuh open yuh mouth inna parliament, Andrew, a so it infest fly. Yuh see mi a deal wid? So most of us waan use all yuh likkle mouth now and just siddung inna dat, mi bwoy. Yuh see mi? Wi waan bang yuh mouth, man, and lock dat. Yuh see mi a deal wid? Yes, man. Watch ya. A mi a big pimpin, yuh know, mi bredrin, and a yuh, yuh know, I'm big pimpin. Yuh see mi a deal wid? Yeah. Wi a drink and a enjoy wiself, mi friend, pon yuh face. Yeah, this thing is, this is Yo, wanna make sure seh unu support. Unu support di badges deh fi mi deh. Yuh see mi? I am the toilet warrior. Yuh see, because I know what toilet is. I know what should happen to toilet. Yuh see, some a di time mi see yuh a gwaan wid yuhself, sir, I just waan catch yuh and flush yuh. Yuh see mi a deal wid? Yeah, man. Yuh a deal wid di system, flush it. So wi haffi flush yuh. Yuh see mi a deal wid? Big pimpin. Let mi tell yuh dis now, Papa. Di people dem seh, since wah gwaan a gwaan and gwaan a yah already, yuh lock down back di country. Mi hear seh him put out stimulus, yuh know. Yes! Jamaica have stimulus. Mi pussyclaat, Jamaica get stimulus. Yuh nuh hear bout it? How much him a get? Yuh hear bout it? Two five. 10, 20,000. Lie deh. Mi beat dat seh till him feed dem. Di fucker tired a lick. That's why mi nah diss him and tell him fi suck him mother nor none a dem, man. Wi nuh haffi do dat. Wi nuh haffi do dat. Yuh see mi? Watch it play now. Watch it, bro. A bro got dat. Toilet kingdom. Toilet general. Fly infestation. Yuh dat. Mi hear seh bro God gi out 20,000 Jamaican dollar. I hear, hear. Mek mi hear all a who hear bout di money. A who get it? A who get it? A who a go get it? Because knowing him, yuh know. Stipulation deh pon di money. Something. Some kinda stipulation deh deh. A 10,000, 10,000. Bumboclaat, not even a bills. Not even a bills. US man nuh look pon di people dem and gi dem, yuh know. 10,000. 10,000. 10 Jamaica, yeah, 10,000. Well, remember fi support di fans, yuh know. Yuh know, wi nuh rate, yuh know. 10,000? 10,000 yarders. So how mi just a hear bout di stimulus? Mi rascal! 10,000 Jamaican, brother. Mama, a foreign mi deh, mi get di whole a di news before everybody else, and everybody always a wonder. No, some people a seh 10. 60 US. Some people seh 60. 60 US. Oh, boy. Dat is 10 grand. I really think 60 US is 10. 60. So dat di man look pon Jamaica after di man black. Hear wah? 150. Right, they are one, they are one, they are one. Andrew. Dawg coulda get one from yuh, sir. Mi did a go drink wid yuh. Mi did a go drink wid yuh likkle while. But not today. Not today again. What about this teacher? Yuh cyaan get none a di bloodclaat liquor. Mek mi move it from side a yuh. What is $60? Dat cyaan even buy a bag a weed. A foreign. But a fact, I can't even buy di bag a weed and di rollings. Dat cyaan, bumboclaat, yuh man. Dat cyaan even buy a spliff. Rasclaat. 60 US though, dat, cha cha. Mi seh, boss. Why dem ever do poor people so do dat? Brother, mi seh poor people get di most abuse. Yeah, man. Wi get it, brother. Wi get abuse. So, and di man and him mi pussyclaat, see Andrew and I live yah. Andrew! Dem, mi know seh a one fake fake, but it just feel good fi do it. Yuh know what I mean? Yeah, yeah, yeah. Andrew! Come here. Jesus Christ! Come here. Massy God! Fly General! Toilet done! Yuh fuck up him! Mi G, mi G, mi deh. Mi look, mi nuh drink, yuh know. We did a go drink pimp juice. Mi deh yah, mi a seh, yo, dem a get a likkle 20 grand. Dat nice. Yuh know how many people dem seh nothing? Yuh rassy people dem weh mi think yuh give dem a 120. Yuh know what I'm saying? And him coulda, mine a week, him a give dem 10 grand a week. Yo, Jamaica people a liar too, yuh know. Mine, mine. Mine a 10,000 a week. A week, yeah, mine a 10. Mi nuh think so, that. Is it 10,000 a week? Yuh don't hear 10,000? 5 grand alone, bredda. 5 grand? 5 grand alone. No, mi a break down the money deh. 5 grand alone, bredda. Andrew, a vehicle. How much yuh a give people dem? What is 10,000 Jamaican dollar? Yuh see him one come inna parliament, come show we one likkle scandal bag. Weh yuh seh 10,000 dollar inna the bag deh. And a dat yuh tek up give people dem? Yuh a fuckery. Yuh cyaan get none a liquor. Fly full yuh to bumboclaat. Good toilet. And yuh main page of the profit. 10,000 a year. Mi pussyclaat. No, 10, mi have almost 10,000 a week, man. I can't. No. 10,000 fi month. Mad, man. Everybody get that. Think bout that here, the general. Just the guffy that go change it. Not think bout Dan either. The thinking mouth general. Put some respect pon mi thinking mouth name. Bright and feisty. Not a week. So how we go? Hey! Yuh know mi a talk to Andrew. Andrew, all weh a gwaan, yuh a fuckery. Mi did a go tip likkle a this inna yuh mouth, but mi nah bumboclaat bother. Because guess what now? This is highly outrageous. Yuh mek all mi pimp cup waan drop, nigga. Yo, somebody give mi some powder, mek mi pimp slap this bitch ass nigga, man. Somebody need to pimp slap the fuck out. Look yah, hey. Yeah, look. 10,000 a week. When 10,000 dollar can't even full a scandal bag. Hey. Somebody mi see a come here. Mi know, man, Andrew. Mi never go check dem. Mi know, but mi like the fact seh somebody mek a fake page around deh. Look, but mi nuh dirty Fly. A true Andrew a harbour bare Fly. Could they? When yuh get up people, dem a coming like a bloodclaat seaside. Yo, Andrew, lock yuh mouth yah, man. Lock yuh bloodclaat mouth, because yuh mouth a infest the place. Move and nuh touch mi cup. Mi bloodclaat pimp juice get fuck and everything. 12 to 100 and what? Mi can't read so much number. Mi never gone so far inna school. Which one? The one that have the 12 pon it. 12, 12 0 0. 12 0 0, one over zero. And then 0 6. Yeah, that's a lot of fucking zero. What the fuck is trying to say? I don't know. Type that again and type it with sense. Yeah, no, I know mi under pimp juice or something, really. No, but mi never see it. Gone up. Yeah. Say it to us again. Yeah. Say it to us, because we did not receive that. Take this love. Oh, and we wrong, you know, 12 0 0, comma, well, the 10,000 you have to sign up for it. Sign up for what? So you have to sign up for the 10,000? You see, mi tell you some catching No, stimulation. You mean to tell about stimulation? Some catching it. Hello? Some catching. What you say about that? You have to sign up. Yo, let me take a drink out of pimp juice with a, oh. Why? Mi go walk man your mouth and bare Fly to pussyclaat.